hommikust ja tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. On teisipäev, 12. jaanuar ja uudised alustavad. Enne kõike kaitseme endast nõrgemaid. Iru hooldekodus algas täna vaktsineerimine. Kui krõbedad on trahvid, kui linnatänavad on jäetud libedaks või lumest koristamata. Mustamäelased saavad varsti rõõmustada ja pärast jaanipäeva ennast ka rannavormi viia, sellepärast, et sinna tuleb uus spordiväljak. Vaktsineerimise järg jõudis kõige kaitsetumate juurde. Nii said Iru hooldekodu asukad esimesed vaktsiinid kätte. Te saite siis nüüd just vaktsiini. Kuidas te ennast tunnete? Praegu tunnen ennast väga hästi. Pole midagi. Tallinna tänavad saavad tänu uutele lepingutingimustele paremini puhtaks. Mustamäe lepingupartner sai juba esimese lepingutrahvi, 9000 eurot. Meie soov on tegelikult ju alati saada tulemus, et trahv oma, et ei ole tegelikult mingisugune eesmärk oma, et... Mustamäelased saavad jaanipäeva järel ennast suvevormi ajada juba uuel staadionil Kaja keskuse taga. Praeguse plaani järgi me tahaksime selle staadioni valmis ehitada jaanipäevaks. Nõmmel asuval Vanakal ollakse hädas hulljulgete kelgutajatega, kuid olukord ei kannata kriitikat ka Tallinna lauluväljakul. Puude vahelt keegi läks slaalomit tegema ja põrutas siis suure hooga vastu betoonseina. Sel nädalal algab koronavaktsineerimine suuremates hooldekodudes. 3 nädala jooksul loodetakse tehtud saada esimene vaktsineerimise ring. Käisime Iru hooldekodus uurimas, kuidas sealsed asukad vaktsiini vastu võtsid. Oleme Iru hooldekodu ees, kus tänu asukohale suurele klientide arvule alustatakse vaktsineerimist eelisärjekorras. Enamus hooldekodu elanikest on seda päeva oodanud pikisilmi, teades, et see on üks suur samm lähemale normaalse elukorralduse taastumisele. Kõige suurem ettevalmistus oli see, et meie töötajatelt ja elanikelt saada nõusolekud või keeldumised vaktsineerimise kohta. Et see oli vaja igaühega personaalset ühendust võtta, arutada ja meil on 175 töötajat ja peaaegu 300 klienti, et võite ise kujutada ette, mis see suur töö oli. Iru hooldekodu sai kätte esimesed 130 doosi vaktsiini ning kaitsesüstimisel on planeeritud 3 päeva. Täna sai vaktsineeritud 52 töötajat. Protsess läks kiiremini kui arvati ning meeleolu oli positiivne. Te saite siis nüüd just vaktsiini. Kuidas te ennast tunnete? Praegu tunnen ennast väga hästi. Pole midagi. Kas oli mingid hirme ka enne vaktsineerimist? Jaa, kindlasti oli. Ma ei teadnud veel, kuidas see vaktsiin mõjub tervise peale pärast. Nagu iga uue asjaga on ka vaktsineerimisega tekkinud inimestel hirme ja küsimusi. Kas see ikka on tervisele ohutu ning millised on võimalikud kõrvaltoimed? Mis need põhilised küsimused on, mis teie käest küsitud täna on? Asult öelda see ka ei küsitagi, ma ise lobisin nendega. Noh, me seletame, eks ju, mis võivad süstiga seonduvalt olla, et süstekoht võib valutada, võib punetada, võib paiste minna. Palavikust räägime, et kui peaks tekkima, et mis moodi siis käituda. Osa töötajad on siiski leidnud, et nad ei soovi end vaktsineerida. Hooldekodu direktor ütleb, et kedagi seetõttu vallandama ei hakata, kuid seadusandja ja tervishoiu spetsialistid peaksid mõtlema, kuidas üldiselt sellistele olukordadele lahendus leida. Tõenäoliselt on siin nüüd tarvidus vaadata, mis saab edasi. Kuidas see korona jääb meie ühiskonnas, kuivõrd ta jääb meie ühiskonna osaks? Sest kindlasti ei saa tekida olukord, kus tervishoius või hoolekandes, kui meil tuleb teenusele inimene, kes tervislikele põhjustele ei saa vaktsineeritud olla, siis töötaja ei tohi tal ohtlik olla. Õnneks on suur enamus siiski vaktsineerimise poolt ning hooldekodu valmistab ette juba uut vaktsiinide tellimust. Et linnatänavatel kõndimine oleks turvalisem, on linn karmistamas lumekoristamise ja libedustõrje nõudeid. Mustamäe on esimene, kes sõlmis koristusfirmadega uute tingimustega lepingu. Teised linnaosad on neid veel sõlmimas. Nõuded on rangemad, aga tasu seest suurem. Tallinna lepingupartnerid on esimese lumega kenasti toime tulnud, leiab abilinnapea Kalle Klandorf. Üldiselt meie eesmärk ikkagi väga suur eesmärk ja laias laastus oleme seda kogu aeg ka täitnud viimased 10 aastat vähemalt, on see, et linnatransport peab liikuma igasuguse ilmaga. See peab mingi katastroof olema sellisel, kui linnatransport ei liigu ja hoiame ikkagi magistraalteed korrektselt puhtad. Kõrval tänavad ikka natuke lähevad lumisemaks ja see koristus on sealt aeglasem. Aga võib ka nii võtta, et tegelikult mõned tänavad Pirital Nõmmel võivadki olla lumekattel, niisuguse kõva lumekattel, aga siis sinna tuleb peale puistata sõelmeid
ja ma arvan, et on võimalik seal käia ja sõita ja kõike teha. Sahamehed on endiselt hädas aga autojuhtidega, kes pargivad nii, et sahke ei saa korralikult lund lükata või siis takistavad oma sõiduga masinatööd. Üldises joones on asi rahulik, aga eks need väiksid tõrvatilku tuleb ikka ette ja siis tuleb lihtsalt kolm korda neelatada ja tööd edasi teha, sellepärast, et ega siis midagi teha ei anna sinna, kui ta tahab sealt läbi lipsata ja ta on selle otsustanud, siis ta seda ka teeb. Tallinnas kehtib uus nõue, et autojuht peab ise pikemalt parkiva auto ümbert meetriraadiuses lume ära koristama. Kui sa parkid enda auto kuhugi avalikusse linnaruumi ja ei kavatse sellega nagu sõita, siis tuleb tõesti ühe meetri raadiuses ka auto ümbert lumi ära koristada. Tegelikult peab ühe meetri raadiuses, et noh, siukene korralik lumelabidas, kaks lumelabida laiust, et saaks tõesti siis mehanismidega sealt ka koristada. Linnaosad sõlmivad tänavapuhastusfirmadega palju enam tööd nõudvaid lepinguid. Mustamäe on karmimad reeglid sisse seadnud esimesena ja lepingupartner on saanud juba 9000 euro suuruse lepingutrahvi. Tegelikult sai korduvalt räägitud, meil on lepingutingimustest tulenevalt koostame akte, ülevaatusakte ja kuna need olid korduvalt täitmata, siis tuligi trahv. Lume koristamata jätmine võib eraisikule kaasa tuua kuni 400 eurose trahvi. Juriidiline isik peab rahakotti kergendama 1300 euro võrra. Kui libedus on jäänud tõrjumata, võib järgneda aga trahv kuni 9600 eurot. Mustamäelased saavad sel suvel hakata sportima uuel spordiväljakul Kajakeskuse taga. Staadioni maa-ala anti juba ehitajate käsutusse ja praegu käivad ettevalmistused. See on viimase kahe aasta jooksul nelja staadion, mis Mustamäele kerkib. Kajakeskuse taga platsil on lumest hoolimata käimas ettevalmistused ehitamiseks. Sinna tuleb Mustamäe avalik staadion. See staadion kujutab sellist spordiobjekti, mis on avatud kõikidele meie inimestele, linnaosa elanikele ja eelkõige ta on mõeldud tervisesportlastele. Staadionile rajatakse jalgpalli- ja korvpalliväljak, kolm jooksurada, kaughüppekast ning muudetavate raskustega välijõusaal. Mis puhutab parkimist ja kogu liiklust lahendus, siis see on teine etapp, mille järgneb selle staadioni ehitusele. Praeguses projektis on arvestatud 11 parkimiskohaga, aga kindlasti me näeme juba, et kogu see liiklussõlm tuleb ümber ehitada. See on samast sissepääs Viljateest kuni Kadaka teeni. Vajab kindlasti uuendamist parkimiskohtade väljaehitust ja see projekteerimistaatus on ka tehtud juba. Ümber staadioni on plaanitud puukoore kattega vaba kujuga jalutamisrada. Mustamäele on viimastel aastatel tulnud neli uut staadioni ja mitmeid väiksemaid spordirajatisi. See ei tähenda siiski, et muud linnaosad oleksid vähem sportlikud. Järgmisel aastal saab valmis Lasnamäel suur äge Baltimaade kõige vingem spordi- ja liikumispaik Tondiraba park. Et arengud on nagu palju ja praegu oleme Kadrioru staadionil. Kadrioru staadion on rekonstrueerimise nii-öelda protsessis, et elu nagu keeb. Spordi- ja noorsaameti eelarve oli möödunud aastal 20 miljonit eurot. Sellest 5,8 miljonit läks noorte sporditegemise toetuseks. Liialt julged kelgutajad Tallinna lauluväljakul lõpetasid haiglas. Seda, et Nõmmel asuval vanakal ollakse hädas hulljulgete kelgutajatega, on räägitud juba jaanuari algusest. Ent hooletu kelgutamisega peab tegelema igapäevaselt ka Tallinna lauluväljak. Viimati purutati sealt puude vahelt otse vastu betoon seina ja seejärel loomulikult otse haiglasse. Kohe kui lumi maha tuli, muutus Tallinna lauluväljak kelgutajate paradiisiks. Ühest küljest on loomulikult väga hea, kui inimesed praegusel ajal värskes õhus rähklevad, aga teisest küljest tuleks seda ikkagi teha turvaliselt ja ohutult. Kui 3. jaanuar kätte jõudis ja lumi maha tuli, et mägi oli nii paksult rahvast täis, et siin polnud korralikult võimalik isegi et liugu lasta. Me võtsime koheselt siia turvameeskonna peale, kes siis lõi korda, üritas selles kaoses natukenegi korrigeeritult midagi mõelda ja teha. See õnnestus ja nüüd edasi, et mõistagi meil ei ole seda võimekust ja ressursse kogu aeg turvameeskonda hoida, pakkus korrakaitse üksus välja, et nende patrullid on hea meelega valmis käima ja siin korda tagama. Siin on kenasti ära näidatud, et keskmine osa on mõeldud ülesminekuks ja nooled näitavad ka siis selle ülesmineku suunas ja kahel poolt siis tulevad alla. Aga noh, nagu näha siin on, et see õhin uuesti üles minna on nii suur, et nii kui kelgu pealt maha, siis otse uuesti sama teed mõõda tagasi.
No siin oli tegelikult üks intsident ka, tänu millele pani lauluväljaks siia need võrgud, et kuulsite, mis siin juhtus? Jah, siin oli vist üks selline intsident, et puude vahelt keegi läks slaalomit tegema ja põrutas siis suure hooga vastu betoonseina. Et kiirabi oli väljas, et väga kahetsusväärne. Lauluväljaku palvel hakkavad piirkonna politseinikud ja muu patrull tihedalt kelguma ja külastama inimeste tegevust jälgima tuletades meelde ohutusreegleid. See on päris äge. Mis siin ägedat on? Kõik! Siin saab nii kiire hoo! Kas see ohtlik ei ole? Kas te ikka seda ka vaatate, et kellelegi väga nina alla ei roni ja üksteisest ikka eemal hoiate? Ma ei tea, me lihtsalt sõidame alla. Minuga on siin mupomas Kott Lauri, kes just ise oma kelgusõidu lõpetas. See läks nüüd küll üle kivide ja kändude. No see oli esimene kord. Ma arvan, et praktika teeb meistriks. Aga teie olite päris pikalt seal üleval mäe peal laste juures, et mis te nendega rääkisite? Jah, ma rääkisin, et kas nad üldse teavad, mis olukord on praegu, et kas hoiavad distantsi ja koronaviiruse levikust. Lauluväljakul on maha joonitud suunad, kust saab kelguga alla lasta ja kust on ohutu üles tulla. Lisaks võiks õnnetuste vältimiseks kanda ka kiivrit. Nüüd vaatame üle Tallinna ilmaprognoosi. Olgu etteruttavalt öeldud, et praegu on tõesti viimane aeg talvejoped välja otsida. Ööl vastu kolmapäeva on ilm pilves, sajab lund ja tuiskab. Puhub kagu- ja lõunatuul 6-11, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni -6 kraadi. Homme päeval on ilm pilves, sajab lund ja tuiskab. Puhub kagu- ja idatuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni -6, rannikul kohati 0 kuni +1 kraad. Ööl vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm ja kohati sajab nõrka lund. Puhub ida- ja kirdetuul 4-10, rannikul puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on mandril -7 kuni -13 kraadi. Neljapäeval on vahelduva pilvisusega ilm ja kohati sajab nõrka lund. Puhub ida- ja kirdetuul 4-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on mandril -7 kuni -13 kraadi. Ööl vastu reedet on pilves selgimistega ilm ja mitmel pool sajab nõrka lund. Puhub kirde- ja põhjatuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -9 kuni -15 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm ja mitmel pool sajab nõrka lund. Puhub kirde- ja põhjatuul 3-9 meetrit sekundis. Õhtuks tuul nõrgeneb. Külma on 8-14 kraadi. Tänased pealinna olulisemad teemad ongi nüüd vaadatud. Tallinna uudised on taas teie ees homme õhtul kell 18.45 kanal 12. Ilusat õhtu jätku!